Tata, usiphathele impela bangcwele. Tata kaMashinana, umsi kakhulu utata walasekhaya, utata bonke abefundisi bongcwele. Ndibuyisele kumama, ndifundisi ndibuyise kumama bonke, usisi abantu abatsha, ngakumbi ke kumisi omkhulu bangcwele, elihle igama lenkosi yami elinguYesu Kristu. Bangcwele, siyagoduka. Eneneni bangcwele, uThixo simbonile ekunye nathi kule ndawo, esenza izimanga nezimangaliso zakhe. Eneneni asithandabuzi bangcwele, nam ndishiyeke ndiyomsebenzi endiyowenza ekhaya ngenxeni yale ndawo. Le ndawo ithume umntu nomntu emsebenzini afana yowenza. Uba ngaba nje uzimisele usebenza, kufanele uyosebenza ngoku. Hayi, ndine-address nam endizikhangela abantu abathile phambili ngenxeni yale ndawo. Le ndawo iyawuthi zikhule, nandikhangele laa mntu phaa kulaa ndawo kuyo. Bandiwenzile laa msebenzi, ndakwazi ukudibanisa le nto, lo mntu uyakhula ngapha, utsho mqonde lo Thixo ukhona. Kodwa uba ndiphuma apha ndayophumla, yingozi yam leyo. Ndibulala ngapha nangapha. Ngaloo mazwi bangcwele, ndicela ukuthi uThixo asincede sihambe siyokwenza umsebenzi ebesisibezelwe wona kule ndawo. Singapheleli ukuthi sivile, kodwa singayokwenza xa sesifika phambili. Ungaphelele umntu omtsha, umntu wokusebenza. Hayi, uzoqhwala umsebenzi. Uzozifunela ntoni apha? Umsebenzi. Ungacingi uba uyophumla, awuyophumla ngoku. Kokona kufuneka uyothandaza ngamandla. Indlela esingena kuyo, Jehova, ingaphinde icime. Ilayitwe ilayithi lingaphinde icime. Ngaloo mazwi ke siyabulela kakhulu bangcwele. Ongamandla ke nam asiba mde kakhulu, ndicela nje uThixo andincede, nam ndileqeka apha ngoku. Nam ndiyafuna abazalwane abanenzileyo imbeko engaka yoba bazofika kule ndawo. Nam ndiqiniseke uba eneneni nangomso kandiphinde ndithi masiyeni bangcwele, bathi masambi. Ewe, ndiyabulela ke ngaloo mazwi. Ongamandla ke, kodwa ke sizawubanika abangcwele abatata abavangeli nje noba babini bathathu, azibanika nabonke. Utata umvangeli eRhawutini, utata umvangeli ngaphaya, uSibhokwe, utata uZwathi. Ndizabanika abangcwele nje bona, babulise phakathi kwethu bangcwele. uSomandla esincedile, wasithwala. Emveni kwabo ke babe sengena utata walapha ekhaya, utata uManganzi notata walapha ekhaya, basuke begumbela nabo bangcwele. Hayi, mama, ndibaniki bantu babona nikuba ndibaboni bangcwele, babona kakuhle ngathi hayi, inoba umama ngabaqondanga sike qha. Hayi, nje kodwa ke bazawuqalelwa ngusisathule. Ungandibuzi why, kodwa ke ndithi usisathule uzawuqala, abakuhlabelela ingoma, abeke nabo kokubekeka entliziyweni yakhe. uSomandla sinceda, sithi ke masiyeni. Ikhona indawo emzimbeni omkhulu, ikhona indawo emzimbeni omkhulu. Ndibulisa abantu abatsha uSunday School ngelihle igama likaYesu Kristu. Ndiyambonga uYesu bathandekayo. Ndiyambulela uJehova bathandekayo. Usigcinile singama-Eastern Cape ngelihle igama leNkosi. Usigcinile bathandekayo. Andisamelanga mna kule ndawo ngelihle igama leNkosi. Andisaphileli mna kule ndawo ngelihle igama leNkosi. Esathi uthanda kukho imiphefumlo ngelihle igama leNkosi. Esafuneke siyoyisebenza ngelihle igama leNkosi. Siyabulela tata ngelihle igama leNkosi. Siyabulela tata organizer ngelihle igama leNkosi. Okwesithandaza kule veki eziveki ngelihle igama leNkosi. Sithi singabantwana ngelihle igama leNkosi. Singabantwana ngelihle igama leNkosi. Asiceli imithandazo ngelihle igama leNkosi, kodwa siyazi siyathandazelwa ngelihle igama leNkosi. Mzi nomzi esingena kuwo ngelihle igama leNkosi, siyazi ikhona imithandazo esemveni kwethu. Ngelihle igama likaYesu Kristu sizawuqhubeka phambili tata, sizawuhamba ngelihle igama leNkosi, sizayiphakamisa kaYesu, sizawuthi uYesu uyabuya, singaphosani ngelihle igama leNkosi, sizawuthi uYesu umsindisi wethu uyabuya efuna ibandla ngelihle igama likaYesu Kristu. Akafuni internationally, kodwa ufuna ibandla, ufuna imiphefumlo ngelihle igama likaYesu Kristu. Siyabonga kakhulu tata. Andibulisele kutata organize umkhulu, ootata bonke nomama, abantu abatsha Sunday School ngelihle igama lenkosi yam uYesu Kristu. Amen. Siyambulela uThixo bazalwane, ulungile. Izinto azenzayo zinkulu kakhulu, ziyamangaza impilo yethu. Amen. Siyambulela uThixo bazalwane eRhawutini, usigcinile Nkosi yam. Amen. Usasigcinile uThixo. Haleluya. Sisayibona indlela, sisabona futhi nemibala yakhe. Haleluya. Kusakhanya, mayibonge inkosi. Sisamthembile uThixo wethu. Amen. Siyayibulela indawo ukuba silapha eMdantsane. Mayibonge igama lenkosi. Siseme endaweni ethi Nkosi yam lo sihamba naye usafanele ukuba yena ashunyayele, usamele uba bazalwane sibaxele abantu ngalo Yesu. Amen. Indlela azalwe ngayo inomohluko, indlela afe ngayo inomohluko. Le nkosi sihamba nayo ife yavuka. Isizathu ke leso sokuba masiphume sibaxele abantu uba ukhona uYesu sizayo. Amen. Haleluya. And sinendaweni ethi uyabuya yena. Malugama lenkosi, makathe buya, sisendaweni. Amen bazalwane. Sisegatsweni ke bangcwele. Haleluya. Umntu nomntu ke olugqatso sikulo lohlukile, alufani nabanye irace. Amen. Sonke silapha njena sinembasa zethu. Amen. Haleluya. Sinembasa zethu sonke silapha, kodwa ixhomeke emntwini into yokuba uyafuna ufika na entanjeni. Haleluya. Ewe, zikhona izinto ezokwenza uba uluze ifocus. Malibongwe lenkosi. Kodwa emzalwane, fika entanjeni. Amen. Uthule Leviticus, kukhona umohluko phakathi kobungcwele nento engcolileyo. Malibongwe lenkosi. Bazalwane, masibambe ubungcwele. Ungumntu omtsha, gcina ubungcwele. Haleluya. Abantu xa bejongile mababone into engcwele. Indlela onxiba ngayo mayibe ngcwele, ubuso bakho mawube ngcwele, intloko yakho mayibe ngcwele, yonke into yakho mayibe ngcwele. Haleluya. Akubekho umohluko madoda, asingasifani, asifani thina. Haleluya. Malibongwe lenkosi. Akubekho umohluko. Amen. Ngegama lenkosi, ngibulisa omama, ngegama osisi, ngegama lenkosi. Siyabonga kakhulu. uThixo sithwele saba kule ndawo yaseMdantsane. Amen bangcwele. Siyabulela kakhulu imithandazo. Haleluya, imithandazo iveki yonke. Ngelihle igama kubonakala iziqhamo zayo. Kusekuhle bangcwele, kusekuhle, uyaphila uJehova. Ezintweni zonke, into ebalulekileyo umntu ngamnye azifundise ukoyika uThixo. Amen. Ngoba uThixo uyoyikela. Amen bathandekayo, ndithi bangcwele ndinento endiyivayo endandithe ngondandiseKapa kuNational ndathi eyi ikhona into elengalengayo. Amen. Khona into engathi ngesithi ncam. Haleluya. Kodwa ngoku uThixo uyivalile. Amen. Ndiva amandla kaThixo. Haleluya. Bendikhona embanjweni. Amen. Ndisindisiwe ndihamba inkonzo. Kodwa ngoku ibingathi ngesifike ithi ncam. Sendikathi nakumama kwam ndithi eyi khona into endingayiva ngesithi ncam. Khona inkonzo ndandike ndayiva. Amen bathandekayo. Kodwa ngabethi i-keyboard. Kodwa uThixo ehle bathande kukhwatha izandla. Amen aliqeda i-keyboard. Kodwa ibingathi ncam. Kodwa ngoku livalekile inxeba. Haleluya batyambe ndiyoxelela abantu. Haleluya uYesu uyabuya. Ngethi igama lenkosi ndipha amandla. Okukhwela kuThixo. Akuhamba naThixo. Ndibekisa kule nkonzo abangcwele uSathane wema phambi kwam. Kodwa uThixo waqabela ngapha koSathane. Haleluya. Itshalenje ebendikuyo ukuze kwam kule nkonzo ndisiya kunational. Zange ndiyibone itshalenje yokuhamba kabuhlungu kabuhlungu kanje. Ndalahlekwa imali yam yonke ngethi igama lenkosi. Kodwa zandijike. Ndayolala eBellville apha ndingazange ndalala khona. Ndilala esithubeni kubaSomaliya ngethi igama lenkosi. Kodwa uThixo ngoba uSathane wayibona indlela apha ndiyakhona. Haleluya, ndiyambonga uThixo eentweni zonke ifike lavaleka inxeba ebendinalo. Amen bathandekayo, ndimnandi bangcwele, kumnandi bathandekayo. Ndiyakufika ndizivakalise ivangeli. Sathane uyashumayela bangcwele. Uyashumayela uSathane maXhosa. Yho, uyashumayela. Kwazi zam. Sikhule edolophini bayiLady Frey. USathane umile uyashumayela. Uphethe imayikhi bangcwele. Abantu bamngqongile. Laa ndawo imele ithathwa sithi ithathwa ngumtyholi. Uvula isipika umtyholi. Uyashumayela uSamandla ubeka amayeza akhe apha. Uyawakhwaza amayeza akhe uba lana nceda ntoni la eza bonke abantu. Amen. Ndithe abeshumayeli baphi nabathandekayo. Ngehla igama lenkosi kuthe kwathuleka kwecwaka. Ngehla igama lenkosi siyabonga kakhulu. Ndiyabulela ngale mvuselelo bangcwele. Simnandi bathandeka ukuhlala kuye enkosi. Umama Sunday School qala ndiyabonga usomandla bangcwele ezuleleyo abantu bekhona evuselelweni kumandi kakhulu entliziyweni abangcwele ndonwabile namhlanje umdala bangcwele ndihamba ndinezinto bangcwele endithi ndiyokwenza zona bangcwele yazi izolo sizadibana nomfana entanga yethu nomzana ngodlwana ndincokola naye lo mfana sizama umbonisa ngoYesu. Ndakhupha amazwi athi le nto lena ndikunika yona ndiyigaranta ngomphefumlo wam lona. Ndiyaqala ukhupha amazwi anjalo bangcwele apho ndigaranta khona into hayi ngento ebonakalayo kodwa ngomphefumlo wam. Ithembakele le nto, uba ithembakalanga umphefumlo wam uyabe esihogweni. Lo mfana wayikhetha inkosi bangcwele ngenxa yova umntu ogaranta into ngomphefumlo, hayi ngemali, hayi ngento ethile, kodwa ngomphefumlo wakhe bangcwele. Yazi bangcwele apha evekile. Kodwa mzalwane wam Nkondlwana ndithi eyi mzalwane Nkondlwana andiye emvuselelweni mzalwane ngoba kuswelekiwe ekhaya. Lo mntu uswelekileyo ngumntu obalulekileyo efemelini, ngumntu owanezandaza apha endlini kaJehova. Mhlawumbi umakhulu wam efuna inkonzo waya kulaa mama, wabuza ngeyiphi inkonzo enoThixo onosa kuyo. Laa mama uthi umakhulu wam kodwa unganiki lena yakho ndifuna enye oyaziyo noThixo. Wathi mama nantsi inkonzo endiyaziyo lena sikuyo bangcwele. Kodwa ke andinokwazi ungayi yongcwaba laa mama lona, funeke ndiye nomngcwaba ke nam ndiphosa amazwi. Ndikhonza kamandi ndifumene indawo enoThixo nje kungenxa yalo mntu bangcwele. Nokondlwana athi heyi ziyavakala izathu zakho ezinyanisekile nyhani, yoba nesono ungayi bangcwele. Yandithe ndihlela evekini bangcwele, kodwa ndafunda into bangcwele apha kungaphakathi bangcwele khona amaqhosha bangcwele athethwa kuJehova bangcwele adlule ingqondo bangcwele adlule izizathu bangcwele noba isizathu siqine kangakanani bangcwele. Xa uJehova efika wathethela amaqhosha bangcwele andimameli izathu bangcwele, ndenza ndifuna uba ndiyeza bangcwele. Uqala kwam uyiva le nto bangcwele, kwamhlele phantsi ndikhumla ikhorona bangcwele, nditata uNdlovu etata wam, njengoba kukhonzwa nje ikhorona, ndive into entsha ngomapolisa ayabamba. Ndida ngoyika ubanjwa ke tata. Xa ubanjiwe tata uba ne-criminal record emsebenzini yakugxotha ngona ngoku xa une-criminal record. Andinokwazi ukho emsebenzini tata, so andizukwazi ukuze enkonzweni ngoku, ndizohlala phaa kum endlini. Alutata, heyi. kuva mzalwana unyanisile ngoba nyhani namatyala endlu emoto awunokwalahlela umsebenzi wakho athi kulungile mzalwana uyakubuya xa kuphela ikhorona. Yakunjalo tata wam. Yadlula icawe yokuqala bangcwele, icawe elandelayo endawava nabaqhosha bangcwele ejulwa ngaphakathi bangcwele, ndathi yaye endlini kaJehova uba adlule umzalwane bangcwele. Ndiyamkhonza uThixo, ndiyazi bangcwele uba ndingaphelelwa ngumsebenzi bangcwele, kodwa namaqhosha ajijiweyo bangcwele, oh ndiyambonga uSomandla bangcwele. Ndiyazi noThixo bangcwele, noyingqondo yam ifa ndiye ngapha, kodwa namaqhosha bangcwele wandifacofa uJehova bangcwele. Andihambi ngengqondo bangcwele, ndiyayilahla ukwazi kwam bangcwele. Sendingafunde bangcwele uba andithembekelanga bangcwele, ngoba ndiyakwazi ukuthi umntu omdala ndizawuyenza into ethile, uyasirayithi and ndiye ndinawe kule nto, kodwa fika uJehova bangcwele acofa amaqhosha bangcwele, uthi andisambi nawe ngoku, le nto uthe asayenzi loo nto, ndiyangapha ngoku bangcwele ngenxa yamaqhosha angaphakathi bangcwele. Ndibonga uThixo bangcwele abe nento ezilapha kumaphakathi akwazi uzijija bangcwele, engadijwa ngabantu bangcwele, ekodwa nguThixo yena yedwa qha bangcwele. Amen. Glory, glory, glory. Nabo bonke abangcwele anako okukhulu ukuthetha, ngoba ndithetha ngekabini kathathu. Into ethetha yapha kum ilapha umzalwane nomzalwane uyazityela loo nto ingayithetha unamba 64 aphethe. Mzalwane, okukhulu kumesempilweni yam ukuthi, haleluya, ndibulela uThixo wandinceda ndawo impilo yam. Ndizawuhamba bathandekayo, thandazela ilizwe lakuthi iTranskei. Amen. Impilo yam bathandekayo yonke, ndikandijonga ilizwe lakuthi, ndijonga amadoda ondeleyo emasikweni awo nakwizinto azenzayo, ebuhlungu empilweni yam. Befudula ndisiva tata xa kungqina kusithi umntu uyagxothwa kowabo enezwi likaThixo. Haleluya. Okwenzeka isimanga bathandekayo, siya emvuselelweni eNgcobo, siyothandaza, siye eNgcobo. Ekhaya kuplenwe umsebenzi wamagqirha. Yebo tata, phumani kumawenu. Amen. Madoda, phumani kumawenu. SokaThixo ayifuni ukuthintwa izinto. Abazalwana abakwazi uyokubonga, bakwazi ukuphalaza ngokuhleli ngowenu. Amen. Inoba uyahamba benomthandazo ukuthi into kaJehova abazalwana bakwazi uyondibona. Where's xa usisicaka sikaThixo? Haleluya. Amen. Thina siplena apha into yoba sizoba nomthandazo, sisidlo esasityele ngqo. Ifemeli kula weekend plana umsebenzi wamagqirha, ngoba kaloku sisekhaya, lokaThixo siyiminxile. Haleluya. Amen. Asiplani uba siyiqala ngoLwesihlanu inkonzo yokuthandaza, bathi baqala ngoLwesihlanu umsebenzi ewalamaphakathi kangala. Ndifowunelwe, ndifonelwe uba mongameli ndihlambulule le nto. Athi abantwana basekhaya sicela nje nisinike nje uMakhesa, ngoba nguye umama owaziwayo kulela, abantu bazoba hayi ubehlela apha elalini. Amen. Ukhumbule kaloku, ukhumbule John uba amen, uze ngokhukho. Amen. Hey, yandikhubekisa ke leyo zalokhukho. Okokuqala kaloku andinabazali. Udadewethu akakwazi ukuthi inkosikazi yam ize ngokhukho, ize bani kwabani ekhaya kaloku nam apha, ngoba kuzothi ize ngokhukho, ize kubani. Sibone ke nje yena ucele noba kwenye isekele umfundisikazi ozoba khona kwesaa siguqo. Yeyi, andikwazi uthatha umntana omntu ngapha ecala, mna weli khaya wegazi, ndihambe ndiye enkonzweni, ishiye umntana umntu apha. Ayikwenzeka loo nto leyo. Amen. Uba into ndithayo ndizuyenza, ndizuyenza ke, noba wena uzawuthini, andizuyenza ke. Amen. Hey, abantu bathandekayo, uSathane uyashumayela. Alabeke empilweni yam, ndawulala apha eNgcobo, ndibuye ngovulo waphela umsebenzi. Amen. Amen, silala. Ngoba sibaleka nento kaThixo. Liyafika ixesha lokuyeka ucompromise. Ifikswa nguThixo. Ungava kusithi yenziwa. Linda uThixo athathe indawo. Amen. Abatshintsha abantwana basekhasa basikho. Bathi inkonzo yamabhiza iqala ngecawe. Uba sawubuya ngomvulo. Ayaqala ngecawe, aqala ngomvulo. Lwala maphakathi. Ngokubuya thina ngomvulo bayaqala. Liwala maphakathi. Osahambe silala. Lebo siyasawulala phaa kwata kunondlasi. Amen. Asizuya abazali oba unondlasi basamkela. Bahlala apha. Ndibantwana basekhaya. Azuya. Uyoshumayeza ethu inkosikazi. Kayekwazi yena uzinamathelisa. Uyaziqhawula mayiqhawule. Indoda kaThixo. Uzocela abakho mama. Ngecawe elandelayo uzofika umama angazamise acele bani ebesemagusheni. Ayinanto yokuyayityana into ethile. Ndilungiselela inyama enkukhu. Yaziwe ekhaya. Liyafika ixesha efiswa nguThixo. Kakuncamile. Shumayela izwi likaJehova. Yona nto yenzayo bazawuthina abantu bashumayelayo. Ndithetha kuni. Nina bakhuliswa ngamagqirha. Abangasenge bancane ivangeli. Liyafika into kaThixo. Ifikile. Sozala abantu abanjani? Sithe ukuthandwa. Zifemali zethu. Otata. Singanikani ngamakhosikazi ethu. Uba sicela uthandwa. Phuma. Yenze ifloro ekumele one. Yabeka ibhedi. Siyaphuma. Enjena sebenza pha. Noba ngumhlaba wenita siyaphuma. Siwuthixo. Usumeza abantu abanjani? Sikhulele emasikweni thina. Khaya lisheshephi ikhaya. Thina simise kaThixo. Jesus. Hallelujah. Siyabulela bodala. Sithandazise. Sikasijonga imihlaba kuthi. Iwala maphakathi. Sijonga icofa imvaba inkulu. Khulu umhlaba wakuthi. Thumthandazo wethu ngabazalwane. Sesizelwa kulalaliselwa kuyo. Niva bebiza nje. Ikofi imvaba. Inkulu. Asizuthi likusela nasekofi imvaba. Sibe sikula ndawo sikuyo ukukhwaba ngasetawuni. UJehova makavule abazalali sizingqongileyo kuvela amasekethe ngoba nazo zinkulu. Phuma mntakathini, suminca thina sikhulana ngankonzo thina. Ndithela kuni boSawule abebethuthisa, phuma, siyaphuma ngoku ngomfilo kaThixo. Jesu Kristu Lithemba lethu lokuthula uyasipha khona Ukuthula kubazalwane. Ngabonga namandla ethu. Bonke abathandekayo Inkosi. Hallelujah. Ngibulisa abathandekayo organizer national. Amen. Umphathi ngibulise office yakhe yonke. Hallelujah. Umiss kaSunday School. Hallelujah. Nabangcwele bonke ngelihle igama lenkosi enguJesu. Amen. Nami bathandekayo ndambongo namandla. Usayiphethe ngobubele impilo yami. Amen. Makabonge uThixo namandla onke. Hallelujah. Imihla yonke kusathi mandimbonge uThixo. Hallelujah. Hallelujah. Oh, amen. Mihla yonke ndiyalubona uthando lwakhe. Hallelujah. Ndiyasiva isandla sakhe. Sabeka. Zulukhaya abangcwele. Amen. Oh, bathandekayo, hallelujah. Nanti ininzi enhliziyweni, ininzi enhliziyweni yam bathandekayo. Andazi uba ndiqale phi, kodwa into yoba ndixele yona uthando lwenu nam ndilubonile. Hallelujah. Ndibona ngaba nize eMdantsane ngoku. Ndiyazi okoko ndamke apha, okokoko uthando lwenu. Hallelujah. Ndibonga Nkosi enamandla. Hallelujah. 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 Ndibonga Nkosi enamandla. Hallelujah. Oh, amen. Lukhala kancane. Sasithi sisebatsheni bathe sesigugu lethu. Kukho into ethanda uthethwa ngutata uBanzana athi omtsha, hallelujah. Baleka kakhulu. Lithi sithi phala usathana utshaba. Abonise ukude athi siyakuleqa. Angakufumani ngoba sowuthathile igephu. Sayibongo senamandla. Ubaleke angakuphinda akufumane. Sayibongo senamandla. Manihlala le nto, manihlala entliziyweni yami. Makabonge uThixo namandla onke. Ndaxelela mna uba into ethe qatha entliziyweni yami ndizayitsibela. Hallelujah. Kumnandi usebenza ale-underdog, ungaziwa, ungaqondakali. Makabonge uThixo namandla. Hallelujah. Uthi into ethi chapha entliziyweni, utsibe uyibaleke, uyitsibele. Hallelujah. Uthi phala phala ibandla, somkile. Zulukhaya abangcwele. Makabongozayo. Hallelujah. Khange nditshintshwe mna usuke eKapa uzapha nditsibelele nto ibekeke entliziyweni yam. Nditsibele ngayo. Hallelujah. Amen. Ndithe isithi executive yasithi yakhe so. Sesisayina nje kuloo nto. Haleluya, makabonke uThixo namandla. Izinto bezimane zihlala kusesekapa. Haleluya, mayibonge senamandla. Angazi mna bendisithi ndilapha emilatheni, limehlo lam okay ke, igumbi lethu sekethe yethu sisemilatheni, elinye imehlo lingapha, lingapha, lingapha. Haleluya, amen, haleluya. Bendizomphathi sithi kokwesibini silapha. Haleluya. Enye imvuselelo ezayo inokuziba yesithathu. Ndithi mphathi, le mvuselelo kokwesibini. Ewe, ndiyavuma. Haleluya, mna ndithi kokwesihlanu. Haleluya, ndisibile ndahamba ndaye eBhayi. Amen, haleluya. Sasisuka eWitbank, sikhwele eteksini, ujabula, siyancokola, siyancokola, simane sithi, eyi, mane kubekho itethi, mane kubekho itethi. Xa sifika ekhaya siba nditsho eBeaufort West. Haleluya, mayibonge senamandla. Athi xa ndibuya ndathi, eyi, ndingasendisuka, wathi, yhu, hale, ngoba ndisathi ndiyaya. Haleluya. Oh, hayi, ndathi masibonge kuloo ndawo. Naye watsiba waya. Makabonge uThixo namandla. Emveni koko, haleluya, besibeso kodwa ndikwade mzalwane ekubekeka ngohlobo nohlobo kathandaze, ndanofumana itransfer waba seBeaufort West. Xa sifike eBeaufort West, haleluya, ndabe sendiseBhayi. Amen. Sahamba sasho, haleluya, sanemvuselelo eBeaufort West. Amen. Sanemvuselelo eGeorge, haleluya, yesibini, sanemvuselelo eBhayi yesithathu. Haleluya. Kwavuleka i-Eden car kuqala kwezimvuselelo siphumayo eKapa. Haleluya, makabonke uThixo namandla onke. Sithe masiya eBhayi, haleluya, ndalubona uthando lwenu. Haleluya. Ndaziva, eJehova, le nto ibibekeke kum ithe kanti ubukhona, futhi ndiyazibona ndihambi ndedwa, ndiyaluva uthando lwabazalwane, ndiyawuva imithandazo yabazalwane. Le nto ilapha kum entliziyweni ithe kanti ikhona ebantwini bonke. Ayibonge senamandla. Le nto ilapha kum ithe kanti ikhona kubatsha noba banomnqondo uba, haleluya, ivangeli ngamane ingahamba ifikelele kuzo zonke iindawo. Bayibonge senamandla. Haleluya. Zulukhaya abangcwele, ebendibuya eKapa, ndigodukile esekhaya. Haleluya. Ndibuye ndigoduke, ndiphindele emsebenzini, iyandijija le nto uba eyi, xa ndifika apha ingathi ayileli bandla ndikhonza kulo, kodwa nditselilo. Haleluya. Ndasinalo uba eyi, andiyazi ngaske ndenze njani, andiyazi senze njani. Besithi xa beya enkonzweni, mna bendikhupha isinqumo saseQonce, ndikhuphe isinqumo saseBhayi, nokuba ndikhuphe isinqumo apha eGugulethu, apha esekethini yam. Haleluya. Ngoku nanku umsebenzi wam, masithi ndibone ndifaka ngapha, ndifake ngapha, ndifake ngapha, ezinye ndizichaza nozichaza apha endlini. Haleluya, makabonge uThixo namandla. Haleluya, amen. Imehlo lam lisoko liphaa, lisoko liphaa, lisoko liphaa, babili netruck. Haleluya. Incoko yethu every day noBotomani, eMdantsane shoes, eMdantsane shoes, eMdantsane shoes. Akunokulunga into yoba kubekho umzalwane abemnye qha kulo Mdantsane ungaka. Bayibonge senamandla. Yakhula le nto, yakhula le nto, ngoba ndiyahamba mna. Bayibonge senamandla. Ushiya umsebenzi ungekho mnandi. Haleluya, ungekho mnandi. Ndahamba. Oh, haleluya. Ndathi mna ndiza eMdantsane, kodwa zathi vaya eBhayi. Haleluya, makabonge uThixo namandla. Ndikhumbula sinomhlangano wase kwaLanga, mane ndithutha nje imigodi microbus, mane ndithutha abazalwane basakundabalala kuzo, mane, haleluya, kade ndithutha abazalwane baseBhayi, ngoomama bahlala. Haleluya. Ndihleka emveni kwalo mhlangano, ndimbuza ukuthi apha abantwana babamama. Haleluya, mayibongo senamandla. Ndathi ndiza eMdantsane, kodwa zakhe ndikhangela abantwana babomama apha eBhayi. Ndandisithi mandigoduka ndohlika eBhayi, ndifowuna, tata, ndihlika apha eBhayi, ndingaya kubani apha? Hayi, ndafowunela umamata ngako, usaba nohlika apha eBhayi. Hayi, makeza. Hayi, nditsho phaya, ndikhonze phaya, ndogqiba ke ndikhwela iteksi ngecawa, ndihambe ndigoduka. Haleluya. Ndikhula ndifuna abantwana babamama. Haleluya. Apha abantwana babamama. Haleluya, mayisenamandla. 2016 kodwa mandiye eBhayi. Ingemvuselelo ndihambe ubakhangela abantwana babama. Ayibonge senamandla. Uthe emveni, haleluya, ameni, emva kweCOVID ndathi ke ndigqibile eBhayi, haleluya. Mna bendithe ndiye eMdantsane apho ndiyakhona. Makabonge uThixo namandla. Bakhona abafowethu endikhula nabo kule ndawo. Funa eMdantsane, haleluya. Oh, sesifikile ke bathandekayo. Ndithi ndibonile uthando lwenu. Ndilapha ngenxa yenu. Bendifuna unicebisa okanye ukunixelela yona ukuthi andikaniphoxi. Banana kaniphoxi. Futhi lo mzali okhoyo apho bathandekayo, ikhona into endazange ndithethe nasemngqumeni yaphi na. Ingumthandazo wam wasemfihlakalweni ukuthi into amandiyenze, haleluya. Umhlazi ndanabantwana mna andifuni babone ngeminyawo, haleluya. Ndihambe straight phambi kwabo, haleluya, bangeze babone nto, haleluya. Oh, amen. Bakhe bafuni, bakhona abantu bafuna undincoma, ndithi hayi, ndingafuni ungena, hayi, haleluya, andifuni ungena le mfihlo because isengumthandazo. Ewe, nabo, haleluya, babayazi abantu ndiyathandaza Jehova bangaze babone into e-wrong ohlumelo kum, haleluya. Abantu bangaze babone into e-wrong nangakulo kum, haleluya. Umsila ndisawusikile bantwana, andifuni ukusikela abantwana bam, kodwa nonke ningabantwana bam. Ndibonile uthando lwethu nam, ndiyanithanda, haleluya, ndiyanithanda nonke, ndiyanithanda, ndiyanithanda, ndiyanithanda. Akho mntu ndifuna bonele inyawo. Uyiba yayinunkala sufuna abantwana bakho bahambe straight, kodwa wena uyakekela, haleluya. Bonke senamandla akabongoza sulukhaya abangcwele. Haleluya. Unyana wam lona, unyana kaXolani, unyana womninawa wam, umninawa wabahlumelo. Andibona usenamandla, umninawa wabahlumelo. Makabonke uThixo namandla. Amen. Abebona mkhulu, ndifuna uhamba nawe, ntamkhulu, haleluya. Ndifuna ubheka ngapha nangapha, tamkhulu. Hamba nawe, ndikuhambe nawe uMdantsane, ufunde naye imoto sakhe. Sizaqala ngotamkhulu, sithini, ndingaselatha impahla siyasezimdantsane sazotsho eMdantsane okoko sengasoyithuba, haleluya. Malibongo senamandla. Ngeli xesha zinikela masegqibile, besezenza official. Makabonge uThixo namandla. Imisi kaJehova, ngeli xesha athethe le decision bashi, batamkhulu, ndifuna uhamba nawe, haleluya. Engifika apha ngcokolela ubhotomane, usibashi ufuna ukhonza emdala, uzakhonza kweMdantsane lebhotomane. Mayibonge senamandla. Afike ngolosile ngolwesihlanu, kanti sibuyele apha ibhotomane. Tata, ukhona umhlobo mna kwamasipala ufuna nje iinkonzo eziyi-2. Yathi ayoqala ngosibashe, ayibonge senamandla, uyaqala ngomse umsebenzi. Ngexesha kuzithathela le decision, bona entliziyweni, ukubala entliziyweni ngexesha okukhulu, haleluya. Ebona isidingo sakho sisiso, uThixo wavuza ingalo ube nantsi ingalo yam kudala, mntana wam, izimo zakho zifuna ukuvulela. Mabusenzela uthathe igqibe sisiso uJehova vele. Singabi namehlo. Haleluya. Singabi namehlo. Singabi namehlo. Makabongwe. Zulu khaya abantu. Makabongwe. Haleluya. Makabongwe uThixo namandla. Haleluya. Oh, amen. Haleluya, umfundisi lo bamphatha leya fikile xa ethetha ndifuna ukujoyina ofika ke sakhonza. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Kubethe thapha ebethakalele maya iindoda zaseJerusalem ibeka le nto athi xa siphuma apha phandle athi, "Hey, tata, le nto ubuyithetha baluleka apha entliziyweni yakho khonza phaa, kodwa hayi, ndifuna ke ndihamba apha ecaleni kwakho because le nto ithethayo ilapha kum. Le nto ndizamile phaa, ndazama phaa, ndazama phaa, kodwa ndikhe ndifuna ke ndithi nca ke sikhangele ephulo uba ezi ndonga zaseMdantsane, haleluya, sibongo senamandla, haleluya, mhle bathandekayo le mehlo lethu inzima. UThixo mos zonke izinto zikaThixo, zonke into zilungile. Thixo kuyadingeka sinikele uThixo awenze umsebenzi wakhe, kodwa bonke uThixo namandla kupheza khula bekuseAthene apha sesihamba ezindaweni zalapha eAthena, ezindaweni zalapha ale eMdantsane, sadibana nesibingelelo esibhaliweyo esibhalwe uba kongaziwayo uThixo. Yona thina simshumayela ningamazi, ningasishumayela loo Thixo. Sibongo senamandla, sibongo namandla, sibongo simkhanya abangcwele, sibongo Thixo namandla mhlulungile bathandekayo, haleluya, zulukhala abangcwele, sibongo. Oh, amen, kuhle bathandekayo, futhi nisaphinda abangcwele, sisathi umzila ndizawusika, ndizawusikile, ndizawusika uThixo ngamandla onke. Lonye usaqasheka akukho Transkei abantwana angatsa lo nyana wam, haleluya, amen. This is Eastern Cape, haleluya, asinasiSky neTranskei apha, haleluya. Yithi unomthwalo wale Eastern Cape, ungasixobi unomthwalo seTranskei, apho Transkei, apha kwi-Eastern Cape apha uyibongo senamandla nali ikhaya lethu ngoba uThixo namandla ngoba ndithe ndilapha ethinto khawutsibe kudala nasemane ekhaya kwaba bantu, haleluya, baseqala ndatsiba khane ndithi hayi, kuseTranskei yakho apha, haleluya, khaya lethu, khaya lethu, haleluya, i-Eastern Cape yonke lisuke Kapa, haleluya, kodwa naseSky apha uyibongo senamandla, i-Eastern Cape ikhaya lethu. Mzalwane, mna ndisebenze 10 years eRhawutini, ndabona uba eRhawutini ugcwele umntu wase-Eastern Cape, haleluya. Ndisebenze 20 years eKapa, ugcwele umntu wase-Eastern Cape. Uzapha kulo Mdantsane, yiTranskei yonke ilapha kule East London, uya eBhayi, ufika yiTranskei yonke kulaa Bhayi, haleluya. I-Eastern Cape ikhaya lethu, ayibonge senamandla. Ungaphunguli, ungabi nomthwalo ngabaxoxa indaba yakho mtata wakho. Hayi, ungacela umthwalo semtata kodwa ma uyaziqolelisa, ungayena bonke abantu bangasindiswa bafikelele kuyaziminyaniso. Ayibonge senamandla, ayibonge, haleluya, ayibonge Thixo nomandla. Bayithe into bheke mthathe, ndiyatsiba, benditsibe last year, haleluya, sikumka nditsiba into, haleluya. Ngoku ndifuna ubashiya phaa, ndifuna hayi, abafuna into, ndizothi ha chief, ha ha, ntasemna kuzohamba, ndithi ha, mna ndifuna uconcentrate eMdantsane ngoku. Usengumfundisi wethu, ha, ungumfundisi wethu, usuhamba kwam, usuhamba, haleluya. Siba wenze le nto kuThixo yenze, uThixo uzayingqina uba yekaThixo, uThixo uzayingqina uba yeyamabhongo akho izophelela emoyeni, uba yeyamabhongo akho izophelela emoyeni. Makabonge uThixo namandla, haleluya, makabonge ozayo. Oh, amen. Uthando bangcwele. Sendingaya. Ujesu. Uhambo lwethu lube nempumelelo. Haleluya. Kumandi ubalise ngento engaphelelanga ngagqibekanga. Ayimandanga loo nto umamelayo ayiniki mdla. Molweni bathandekayo. Kodwa nathi ekhaya sathi uba ngaba siyafika sesibalisa hey beluhle uhambo bathandekayo. Indlela yolibinde kodwa uhambo lanjani? Aluhle lanempumelelo. Haleluya. So sibalise ngothandekayo ekhaya nathi. Haleluya. Sekuphelele bazalwane. Namhle qukumbela inkonzo. Amen. Oko siqalile othandekayo. Inkosi enomusa inathi. Haleluya kwinkonzo zonke. Thixo wasinceda sathi sifika bazalwane. Sekulethi nje saqala isixekweni sangena isixekweni. Eyona nto besiyizelileyo bazalwane. Amen. Yoba uThixo abuyisa abantu bakhe bazalwane. Ababuyisele kuye ngoba ngabakhe. Molweni bathandekayo. Athini bazalwane? Abuyisele abantu bakhe kuye bazalwane. Amen. Injongo yethu bangcwele ilapho bazalwane. Noma sigoduka nje masazi ukuthi kwindawo esiya kuzo uThixo makathini bathandekayo abuyisa abantu bakhe ababuyisele kuye bazalwane. Amen. NgabakaThixo abantu. Haleluya. Molweni bathandekayo. Ungonwabi napha eseketheni yakho. Amen. Kungekho lutsha luguqukayo. Awukhule phaa eseketheni umsebenzi. Molweni bathandekayo. Kule yakho isekethe ngokukhule ntoni? Awukhulu umsebenzi. Ungonwabi mlomo. Haleluya. Ungonwabi kungekho imiphefumulo ethini bazalwane eguqukayo. Bakulingonwabi. Sobukela uba usuke okunyaka kwaphela okuhamba wedwa mzalwane kunzima netshomi yakho uphangela nawe igqugula. Molweni bazalwane. Kunzima netshomi yakho mzalwane uWhatsApp ufona nayo. Amen. Izovisa kule nkonzo yakho. Molweni bathandekayo. Okanye ayiboni uhluko lapha kubo. Ayiboni ntoni? Ayiboni utshintsho. Yona into kabani yokulandela. Amen. Ake soyenza emakhaya bazalwane. Ake soyenza shunyela kokuthethiwe kodwa masithini ngoku apho uhlala khona. Maloduma ivangeli. Amen. Molweni bathandekayo. Batsha batsha make soyithini? Make soyiplanda apho sihlala khona bazalwane. Soyenza iphelele. Thina nje ngokukhawuleza. Thina nje ngokukhawuleza. Chapter 6. Babu Isaiah chapter 62. Jesus emnebeni. Jesus emnebeni, elelofunayo. Jesus emnebeni, elelofunayo. Jesu usemnebeni, uJesu, Jesu usemnebeni, elelofunayo. Jesu usemnebeni, elelofunayo. Jesu usemnebeni, elelofunayo. Afunde. Ilizwi lethu solifumana kwaBagwebi chapter 6 Awuqala from 11. verse 11. Kweza isithunywa sikaYehova sahlala phantsi komoki obuseOfra kaYowashe umAbhiezere. Ke uGideon unyana wakhe wayebhula ingqolowa esixovulweni ukuze ayifihle kumaMidiyani. Kwabonakala isithunywa sikaYehova kuye sathi kuye, uYehova unawe, ngorhandini linobukroti. Wathi uGideon kuso, Camagu Nkosi yam. Funda, funda. Ukuba uYehova unathi, yini na ukuba kusihlele konke oku? Funda. Iphi na yonke imisebenzi yakhe ebalulekileyo abebesibalisele ngayo oobawo, besithi sasinganyuswanga nguYehova na eYiputa? Kungoko uYehova usilahlile wasinikela esandleni samaMidiyani. Yakho Somandla. Injongo yakho, injongo yakho, Somandla. Kweza isithunywa sikaYehova sahlala phantsi koboki obuseOfra kaYowashe uMabhiyezere. Ke uGidiyon unyana wakhe wayebhula ingqolowa esiqobulelweni ukuze ayifihle kumaMidiyani. Kwabonakala isithunywa sikaYehova kuye sathi kuye, uYehova unawe gorha ndini linobukoti. Wathi uGidiyon kuso, Camagu nkosi yam, kuba uYehova unathi. Yini na ukuba kusihlele konke oku? Amen. Yebo, Nkosi. Oh. Hallelujah. Ubuthixo nathi. Molweni bazali. Yini basi bekule ngqobo. Hallelujah. Ba uThixo khona. Kutheni sikule ndawo esikuyo? Molweni bantu. Ba uJehova ukhona. Molweni bathandekayo. Hallelujah. Haleluya. Kutheni oko ukwehlelayo kukwehlela ngohlobo ukwehlela ngalo. Molweni bathandekayo. Kude xa uzawubona ngabantu abangakholwayo bekubuza ngalo Thixo wakho. Molweni bathandekayo. Kude kwento udlala into ohlekisa. Haleluya. Molweni bathandekayo. Ngoba wena ufuna vele molweni bazalwane. Awumazi ukuthi unamaxesha akavela ngawo. Ake igama lenkosi. Ethi ngumasekhaya mangabikho kanti unjani? Ake igama lenkosi. Uyizulu lemfihlakalo. Molweni bathandekayo. Haleluya. Athi abantu umhlabela uJesu ufike ekuseni. Alibonge igama lenkosi. Asinika Jesu. Molweni bathandekayo. Bayeke bahleke bagqibe. Athethe zonke into abafuna ukuzithetha. Haleluya. Molweni bathandekayo. Ameni. Yini kusahlele koko? Kanti uThixo ukhona. Oh amen. Molweni bathandekayo. Amen. Ithi mabhane Nkosi. Haleluya. Amen. Yini sizwe sakuthi sahlupheka kangaka? Kanti Nkosi ukhona. Molweni bathandekayo. Usibuza lo mbuzo uGideon. Uphi Nkosi? Molweni bazalwane. Haleluya. Amen. Haleluya. Kwenzeka zonke izinto Jehova kanti njani? Uphi kanti? Molweni bazalwane. Kanti abantu uzawuthi uphi? Molweni bathandekayo. Banemibuzo abantu. Zawuthi uphi Nkosi? Molweni bathandekayo. Kanti ngqina ndithi ndikuvula phambi kungaphakathi. Molweni bazalwane. Ngoku ndizawuthi uphi? Abonge igama lenkosi. Molweni bathandekayo. Amen. Khawufunde, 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 khawufunde. Iphi na yonke imisebenzi yakhe ebalulekileyo ababesibalisela ngayo obawo besithi sasinganyuswanga nguYehova na eYiphutha? Ewe. Kungoko uYehova usilahlile wasinikela esandleni samaMidiyani. Wabheka ke uYehova kuye wathi, Hamba ngala mandla akho, wasindise amaSirayeli esandleni samaMidiyani. Akuthunywe ndim yini na? Wathi yena kuye, Camagu nkosi yam, ndowasindisa ngantoni na amaSirayeli? Khangela umzi wakowethu. Athandekayo. Apho ndikhona. Haleluya. Uthi uGideon. Amen, haleluya. Sake seva uleli bazalwane, sibaliselwe nguThixo uleli bathandekayo. UThixo kuthiwa wenza oku, wenza oku, wenza oku uleli bazalwane. Haleluya, amen. Sivile ngoThixo, ootata bethu, ookhokho bethu, molweni bathandekayo, uJehova esenza oku noku. Haleluya, molweni bathandekayo, molweni batsha basekhaya. Haleluya. Sivile ngoThixo wale nkonzo bazalwane, ukho thina, amen. Kodwa uthandaze ootata ngaphambili. Molweni bathandekayo, haleluya. Sizibona thina sime kule ndawo, sitakataka, senza yonke into. Molweni bazalwane, haleluya. Imisebenzi apha ikhoyo. Molweni bazalwane, bazalwane, ithi imbali yalebona, isininzi sethu sisedolophini sonke, amen. Ivangeli silifumane phi? Edolophini, abanye eRhawutini, abanye eJoburg, kwiidolophu ngedolophu, amen. Sisuke ezilalini siyothini? Siyophanga, siyofuna imisebenzi. Molweni bathandekayo, bashunyelwe kweza ndawo bathandekayo, haleluya. Bathi bawuliva, molweni bathandekayo, abeli kanti kukho into emandi kangaka, ayikho ezweni lasekhaya. Molweni bathandekayo, ameni. Le nto endiyivileyo mandiyibuyisele, molweni bazalwane, ukuze lihambe yonke ikolo livangeli. Haleluya. Batata babenomthwalo, molweni bathandekayo, amen. Laduma ivangeli, lahamba zonke indawo, lowutshwele ngoBhayi, lowutshwele Komani, lazotshwele eMonti. Molweni bathandekayo, ameni. Bonke abalivayo, haleluya, zange balivele bona liphelele kubo, kodwa molweni bazalwane, bacinge mve bakhaya. Molweni bathandekayo, kwindawo endikuyo ayikho le nto. Alibonge igama leNkosi. Molweni bazalwane, molweni bathandekayo, siyayazi imbali yenkosi, sivile ngayo. Molweni bazalwane, thina bale generation, haleluya. Molweni bathandekayo, amen. Yebazalwane, ibhetele ngexesha lodala okungenje. Molweni bathandekayo, izinga abazalwane lobubi lalingekho ngolu hlobo lingakho. Haleluya. Singabona bekufana thina asiphumlanga bazalwane, sihla senyuka, ameni, siyokukhalela imiphefumulo, siyokukhalela abantakwethu, siyokukhalela oodadewethu. Molweni bazalwane, uwedwa apha, ifemeli yakho ayikho, haleluya, abantakwenu abekho apha. Molweni bazalwane, uSathane udlala ngawo. Molweni bathandekayo, ndiyabuza bazalwane, besingenawo uya kulaa Thixo nathina, thina batsha basekhaya. Halibonge igama leNkosi, ameni. Siyawuripota, siyokhala Nkosi, nali ixesha esikulo. Molweni bazalwane, zinyukile zonke izinto, haleluya. Bonke ububi buligubungelizwe, Jehova, haleluya. Mawubuya Nkosi, uzawufumana baphi? Molweni bathandekayo, uzawufumana kuthi kukayibuya bazalwane, uma thina nathi le meko siyibukele singenziko ngayo. Malibonge igama leNkosi. Bashumayeli, bavangeli batsha, sithini bazalwane ngelizwi lakuthi? Sithini ngale meko siyibonayo? Haleluya. Molweni bathandekayo, uncedi wona uthini kalungancedakalanga? Malibonge igama leNkosi, amen. Oh bazalwane, oh bazalwane, alibonge igama leNkosi, haleluya. Sivile ngebhali, sivile. Molweni bazalwane, haleluya. Abokuqala, ameni, babenomthwalo. Molweni bathandekayo, babengonwabi, besehla besenyuka, haleluya, beshumayela ivangelisha. Alibonge igama leNkosi. Mna nawe senza ntoni? Senzani bazalwane? Senzani thina? Senzani? Senzani thina? Haleluya. Molweni bazalwane. UGideon ubalile. Molweni bathandekayo. Haleluya. Le ngqolwa ndibhulayo kuthiwa wayifihla. Molweni bathandekayo. Ubona amamethane edlala ngesiza kokwabo. Ngelo xesha siyahluphekelela. Wathi le into andifihla. Alibonge igama lenkosi. Ndithi haleluya. Siphathela abasekhaya. Molweni bathandekayo. Alibonge igama lenkosi. Ameni. Haleluya. Ndiyendlela indlu katata, indlu kabawo. Alibonge igama lenkosi. Molweni bazalwane. Haleluya. Wathi wawujonga uthukwe entliziyweni. Molweni bathandekayo. Wafaka indoda nomqolo, wafaka indoda nomthwalo, wafaka indoda ezimisela ukwenza. Haleluya. Molweni bazalwane. Haleluya. Molweni bathandekayo. Wafaka umuntu ofuna ukwenza. Alibonge igama lenkosi. Wafika kumntu molweni bazalwane. Kumntu omtsho ofuna ukwenza inkolo. Uzawunikwa njani amandla? Molweni bazalwane. Ungafuni ukwenza. UThixo umnika umntu ufuna ukwenza into. Unika umntu ofulayo bazalwane. Ozimiseleyo. Molweni bangcwele. Uzawunikwa ntoni? Uzawunikwa njani? Molweni bathandekayo. Uzawunikwa njani uhleli kubekho movement yenzayo? Molweni bathandekayo. Haleluya. Kuthiwa ababenetali kuthiwa molweni bazalwane. Owokuqala wanika italente. Molweni bathandekayo. Wazisebenzisa wazala iitalente zantathu. Molweni bathandekayo. Nomnye wanikwa zambini wasusa ezinye. Wathi isihlenga sokugqibela molweni bathandekayo. Wathi yenza italente wakhe. Molweni bazalwane. Udela amandla uThixo akunike wona. Molweni bathandekayo. Udela into incinci uThixo akunike yona. Khulisa le nto akunike yona. Amen. Uzawasusa kuyo amandla. Molweni bazalwane. Haleluya. Wathi ungantweni zayithini letincinci. Molweni bathandekayo. Ecela ingabikho. Haleluya. Hey, uhlala ngento kaThixo. Khulisa eli unit kulo. Molweni bazalwane. Izawuba likhatya ngomso. Molweni bathandekayo. Khulisa eli khatya kulo. Izawuba iseketha ngomso. Khulisa into kuyo. Alibonge igama lenkosi. Molweni bathandekayo. Isetyenziwe le nkonzo bazalwane. Isetyenziwe le nkonzo. Ithandazelwe le nkonzo. Molweni bazalwane. Sibethwe ngamadoda abo bazalwane. Angadlaliyo. Anomthwalo ngale nto. Molweni bathandekayo. Haleluya. Bezawubuzwa kumnabo. Molweni bazalwane. Ootata baneqhala bayigqibile bazalwane. Kodwa mna ndizawuthwala kuwe. Izawubuza. Izawubuza. Molweni bathandekayo. Molweni bazalwane bathi into zikaThixo sabe sizikhupha sidlala. Molweni bazalwane. Ameni. Sabe sithi bazalwane. Sabe sizikhupha sidlala. Haleluya. Ameni. Endala ubhala isisakho. Wazi ukuthi indlela ithe. Molweni bazalwane. Awuyazi uyohlangana ngomso. Alibonge igama lenkosi. Bazalwane. Itsho lento. Babe nesiqhatha bathe ebusheni bam. Ngengakhange ndimela nexesha endifike kulo. Izilingo endidibe naso ezondicima. Molweni bazalwane. Ngendingekho kule ndawo ndikuyo. Haleluya. Bathwa. Haleluya. Molweni bazalwane. Sifika uThixo sengakum. Ameni. Sifika molweni bazalwane. Segwele. Asikwazi ndenzani. Amen. Kuba ndinomthetheleli. Molweni bazalwane. Ndikhala kuye. Amen. Molweni bazalwane. Xa sifuna unyuka, kunyuke lokuqala sithobe zehle. Molweni bazalwane. Ndizibone ndinyathela phezu kwazo. Ziso besondigquma kodwa asikwazi. UThixo sengakum. Uzawuthini unto udlala ngoku? Udlala ngoku usemtsha usemncinci. Nantsi imimango sazayihamba. Uzowuthini ntombi? Hey, akuhlalo. Wo bazalwane. Ha. Wo. Imimoya endlela. Ah, zalwane. Ufuna sikubalisele. Imimoya endlela. Esihamba sidibana. Hey, iza kucima ndoda. Uzawuthetha idibani. Uzawuthetha. Molweni bathandekayo. Uthe yiyo wena mani molweni bazalwane unyangeza isisitho. Molweni bazalwane. Alibongwe igama lenkosi. Haleluya. Sasafika isithunywa umkhulu bathi indoda yidla. Uhambo lunjani? Molweni bazalwane. Wacinga kuyadlala. Waphinde walala. Saphinde yena wathi uhambo lunjani? Molweni bazalwane. Kuthiwa wathi wawudla bazalwane. Wathi awuthini? Kanti nje bekuthiwa makadle njena kusekho intaba efuneka inyukile. Molweni bathandekayo. Usoma phambi koJehova. Wanyuka intaba seHerode molweni bazalwane. Uya phambi koJehova. Haleluya. Ndibuza uba ebengadlanga. Haleluya. Kanti uzawunyuka intaba. Molweni bazalwane. Ameni. Kanti uthembe yedwa. Uthe uthe njani? Uthe ndim kodwa umprofeti. Bonke abekho. Molweni bathandekayo. Njo wena ke ngoku uphethe ntoni? Wena kum uzala ntoni? Molweni bazalwane. Kanti usawusethi usaphambi koJehova. Molweni bathandekayo. Ingakanti naye uhamba nelizwe. Molweni bazalwane. Sizawuthi ukhona apho wena uzawuthi ukhona ntoni? Awuphumanga bhapheli. Awuphumanga esiphutha. Awuphumanga kumawenu. Awuphumanga kwisithethe. Molweni bazalwane. Sizawuba amadoda axuba izinto. Aphila futhi uzoshumayela apha. Molweni bazalwane. Awaziwa kokwethu. Abaxeleli. Molweni bathandekayo. Usamenywa kwakho imicimbi. Uphinde uzoshumayela apha. Molweni bazalwane. Wabheka 14 wabheka. Wabheka ke uYehova kuye wathi, Wathi Hamba ngala mandla akho, uwasindise amaSirayeli esandleni. Hayi, ungayitheli into oyinikiweyo. Amen. Hamba ngala mandla. Molweni bazalwane. Nantsi italente unayo. Uyinikiwe. Suyithela. Molweni bazalwane. Sufuna yomnye. Khulisa le yakho. Khulisa le nto unayo. Sufuna yomnye. Molweni bazalwane. Wena unikwa amandla likaThixo. Lo unika ukuhlabelela. Molweni bazalwane. Hamba ngala mandla unawo. Molweni bazalwane. Molweni bathandekayo. Molweni bantu abatsha. Asokhala bazalwane. Asokhala. Asokhaleli ilizwe lakuthi. Asokhala abatsha ababanjwe ziziyobisi. Ababanjwe zithazi. Abaphelele ithemba. Molweni bathandekayo. Sigraduate. Ameni. Molweni bazalwane. Siprofesela asebenzi. Sithini ngabo bathi? Molweni bazalwane. Isiphi sigcwele mhlawumbe sipakishekile. Molweni bazalwane. Bathi imisebenzi njani? Molweni bazalwane. Khona uThixo othika izinto. So waqala khona uThixo njani? Otshintsha izinto. 62, 62 colors. 62. 62 verse 6. Okay, Nkosi, funda, funda, funda. Isaya 62 verse 6. Phezu kweendonga zakho Yerusalem, Ewe. imise abagcini Ewe. imini yonke nobusuku bonke, Funda. abayi kuze bathi quthu. Nina bakhumbuzi bakaYehova, musani ukuthi cwaka. Musani ukuvuma ukuba athi cwaka, ade ayizinzise, ade ayenze iYerusalem. Hey wena mntomtsha ungumkhumbuzi kaThixo. Haleluya. Sazi namhlanje molweni bazalwane sokuvuma. Haleluya. Sizawufika izinto zokuthulisa. Molweni bathandekayo. Haleluya. Molweni bazalwane. Uyazi uSathane. Amen. Molweni bazalwane. Uyazi ba ixesha lakho lela lasebusuku. Molweni bathandekayo. Ingqondo ayisebenzi, inyama ayisebenzi. Molweni bazalwane. Apha emini awugqothi izinto, uziyeka zonke. Molweni bazalwane, haleluya. Akuthulisa apha emini. Molweni bazalwane, uyazi ebusuku ngwenaye ngeli xesha ingqondo ingasebenzi, inyama engasebenzi. Haleluya. Jonga msakani, umntu omsha, wena yakho into owakho umsebenzi ukulwa apha emini, ukuphotha zonke izinto, ukutshayela zonke izinto. Molweni bazalwane, ela xesha lasebusuku ingqondo inyama isebenzi. Molweni bazalwane, haleluya. Usebenza umoya, usebenza le mfihlakalo, usebenza le nto ingaphakathi. Haleluya. Ekijutha apha emini. Molweni bazalwane, haleluya. Kuphekuza zonke izinto. Ameni, haleluya. Wasela xesha lokulala kwakho lixesha likaJehova. Molweni bazalwane, athi intanda lityisa njani ilele ubuchopho. Haleluya. Ingakekho. Molweni bazalwane, uthula apha emini, awuyazi le challenge yakusebusuku. Molweni bazalwane, alibonge igama lenkosi. Ukuthulisa apha emini ezaziba late ndim nawe. Alibonge igama lenkosi. Molweni bazalwane, funda, funda verse 6, funda. Phezu kweendonga zakho, Yerusalem, ndimise abagcini imini yonke nobusuku bonke, abayikuze bathi quthu. Nina bakhumbuzi bakaYehova, musani ukuthi Sowuvuma uthi quthuthu, sowuvumulala. Molweni bazalwane, komtsha, mkhumbuze uThixo. Nkosi uthe Yesu la. Molweni bazalwane, uthe Yesu lakho. Oh bazalwane, ndafika leli zwi, ndafika leli lizwi ngexesha leCOVID. Molweni bathandekayo, haleluya. Xesha kwakunzima mzalwane, ndikhumbula, ameni, nakunaketsana, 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 ugqiba undinika umqulu mzalwane, amen. Andazi bawufumana phi, uthi tata yina kanti yho, imithetho yakuvale yonke into, akutyiswa kwamthendeleko, uqwaka mzalwane, kuthiwa masithule sithi qwaka. Ndisajonga inkosi zayithini le nto, yini nkosi ndimthemba wasendlini yakho, zayithini le nto nkosi? Molweni bathandekayo, haleluya. Latshona ilanga bazalwane, xa ndiyolala ndatyhila ibhayibhile kule ndawo. Haleluya bazalwane, yandithuthuzela, yandinika impendulo, yandinika amandla. Molweni bathandekayo, wathi uJehova, ameni, jonga kakuhle wena, xa kuthi cwaka wena zakhuthuzwa ngubani? Molweni bazalwane, xa kuthi cwaka wena, mna Jehova zakhuthuzwa ngubani? Molweni bazalwane, wathi ungakulingi uvuma uthi cwaka, ungakulingi uthule. Alibonke igama lenkosi. Molweni bathandekayo, wathi jonga ngawe, ndibeka abalindi. Molweni bazalwane, ngelo xesha icawe yethu mzalwane isendleleni, ugqitha amapolisa, kugqitha yonke into apha ngeli xesha kuthiwa kubanjwa nyhani. Molweni bazalwane, haleluya. Mzalwane, zange savale phepha. Molweni bazalwane, sakhonza thini COVID mzalwane, zange savala. Tata ufunda lizwi. Molweni bazalwane, tata ngenwa ngamandla, ndangenwa sisibindi, ndathi jonga, uthe ndingumkhumbuzi wakho, xa kuthe qwaka uzawukhumbuzwa ngubani? Alibonge igama lenkosi. Molweni bazalwane, ndathi lo mthandazo wakho uba kuzabapota kule area, wobetha ngokufama angaboni, siseke sikhonza thina. Molweni bazalwane, singazokuphazamiseka endlini yakho. Molweni bazalwane, molweni bathandekayo, zange sammelwa iveni bazalwane. UJehova wadlulisa ukuku kwamapolisa silapha eKapa. Simolweni bazalwane, siseKapa endlela. Molweni bazalwane, wathi ndibeka abalindi ngawe. Molweni bathandekayo, abazakugcina bakukhatha ubusuku nemini. Molweni bathele wena, haleluya, ungavumi uthi kwa. Funda, funda. Musani ukuvuma ukuba athi cwaka, ade ayizinzise, ade ayenze iYerusalem ibe yindumiso. Bazalwane, ungavumi mntomsha uThixo athi kwaka empilweni yakho, nawe ungavumi uthi kwaka, siza kuthulisa izinto. Molweni bazalwane, siza kuthulisa izinto mzalwane, sithi thula, uthetha gqithi, ungcina gqithi ngalo Yesu wakho. Molweni bazalwane, xa kuthule uzakhunzwa ngubani? Xa kuthule wena mntomsha uzakhunzwa ngubani? Molweni bazalwane, molweni bantu basha, hamba ngala mandlu la. Molweni bathandekayo, nantsi indlela, inti indlela yodukaba ekusithiwa apha ekhaya. Molweni bazalwane, molweni bangcwele, xa ungahlanga uzawuthini? Molweni bazalwane, botata, madoda, haleluya, nantsi inkonzo ifuna thina sothula, sothi kwa sothula kusonakala, sovuma ukuthula kusonakala, sovuma ukuthi kwaka mntu omtsha. Molweni bazalwane, uluhle lona lihamba inkonzo, kodwa ukuthula uthe kwaka ayingowakho. Yenza imigudu nemizamo ezendlu kaThixo, ingabe uthula uthe kwaka. Molweni bazalwane, liyaphela utsho uthula utheni? Awuripota uthini? Awuyi kuJehova, uyi umthandazweni, awuripota kumfundisi utheni? Molweni bazalwane, funda, funa mna, funa mntanam. UYehova ufunge isandla sakhe sokunene nengalo yakhe eqinileyo, wathi, Inyaniso, ingqolowa yakhe andiyi kuba sayinika iintshaba zakho ziyidle, noonyana bolunye uhlanga. Bonke labantu, molweni bazalwane, apha ekhaya kunengqolowa engapheliyo, kunengqolowa edliwayo. Molweni bathandekayo, noba ilizwe lingabalela, kodwa endlini kaJehova akavumi kome bazalwane. Alibonge igama lenkosi, ameni. Sinengoma phekhethi ophuza kulamanzi akazophinda thini akomi bazalwane. Haleluya, wazobaxelela. Alibonge igama lenkosi. Molweni bazalwane, wena uyingqolo kaJehova, utsho kuthumelo kandawo olimela. Molweni bazalwane, haleluya. Wamthuma uYakobo ngaphambili uJosepha, kanti, molweni bazalwane, ufuna ulungisela abantu akwabo. Iyeza ntoni? Iyeza indlala. Molweni bazalwane, wamhamisa phambili. Molweni bathandekayo, haleluya. Xa befika abantwana kufeka indlala, yakufika ikhona ingqolo. Molweni bazalwane, uJehova, ingqolo yam sozoyinika indlala. Molweni bazalwane, zayinika ba. Molweni bathandekayo, besitawule khulisa pha mama, khulisa pha. Molweni bathandekayo, haleluya. Thina sawufika sibanike ntoni apha? Ingqolowa. Molweni batsha ongenayo, bafike khona ingqolowa. Watata wasibanika ingqolowa, wasibanika ingqolowa, wanengqolowa sikwawukukumbotsha. Molweni bazalwane, haleluya. Siyasicela intakazeni. Molweni bazalwane, azilali, iphi ingqolowa? Molweni bazalwane, azofika kungaphathanga nto, iphi ingqolowa? Haleluya. Jehova uthe, inkosi Jehova uthe, inkosi leyingqolowa uyigcinela bakho. Haleluya, sebengaphakathi, sebengenile. Ameni, ameni. Senza belambile. Molweni bazalwane, haleluya. Abethekile, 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 nawe sibethekile, kodwa ufika ikhona ingqolowa. Molweni bazalwane, yakulungisa ingqolowa, yakuqoqa ingqolowa, yakwenza loo nto unguye. Uthini ngabantakwenu? Uthini ngoothathwenu? Molweni bazalwane, uthini ngo-anti? Ango-anti akalali, uthini ngaye? Wena ikulungisile ingqolowa. Molweni bazalwane, ulungisiwe umhle wena. Funda, funda, gqibezela. Ingqolowa yakhe andiyi kuba sayinika iintshaba zakho ziyidle, noonyana bolunye uhlanga bangaseli iwayini yakho entsha Funda. owazixhamla ngayo, Funda. kuba ngabayihlanganisileyo abaya kuyidla. Hey, izodwa sithi sihlanganisile. Molweni bathandekayo, izodwa sithi ngqolowa. Molweni bazalwane, haleluya. Uzoshayina, uzosikelelwa, uzoqina, uzokumelela ngoba uhlingolowa. Molweni bazalwane, uhlingolowa. Hey, ingahlwa ngomnye umntu khona. Molweni bazalwane, bazakuba bayihle unjani mzalwane? Ubani iminyaka kule kawa? Molweni bazalwane, ubani iminyaka kule kawe? Athi umntu angena afike, hayi, nantsi ingqolowa, nantsi ithayimani, nantsi igolide, mandizithathele. Molweni bazalwane. 2 weeks sashayina. Haleluya! Ufika wabona ongayiboniko wena. Molweni bazalwane. Oh, gqibezela, gqibezela, gqibezela. Kuba ngabayihlanganisileyo abawuya kuyidla. Hlanganisile bawuyidla. Badumise uYehova. Abayibuthayo abaya kuyisela ezintendelezweni. Hayi, nali lifa lethu yebazalwane batsha. Ithandazelwe Nkosi, ithandazelwe. Haleluya! Molweni bathandekayo. Ithandazelwe bekusenzelwa ukuthi qhamule. Nali lifa. Molweni bazalwane, lelethu, lelethu bazalwane. Singaliyeki ihlwele zinhlanga, lelethu. Ngabayihlanganisele bayoyidla. Molweni bathandekayo, ngabayihlanganisele bayoyithini? Oh bazalwane, gqibezela sisi. Phumani, phumani ngamasango, gecani indlela yabantu, fumbani, fumbani umendo, ncothulani amatye kuwo, zisani ibhanile phezu kwezizwe. Susani. Molweni bazalwane, izinto ezomenza uJehova angakwazi uhamba hamba phakathi kwethu, ngoba funeka bahambe. Molweni bazalwane, ngoba bahambe phakathi kwebandla lakhe. Susani izinto, susa izinto ntotsha, susa izinto ngezindlela akwazi ukuhamba. Makahambe ebandleni lakhe, angabiselani. Susani izinto, ngenxa izinto. Ameni. Siyabonga Moya Ngcwele. Siyabonga.